اللهم صل على محمد Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ito pirami Allah azza wa jalla qiyamat ki nimitta hanglakani he insan aina nabada aige adat wona khona la khidri to kari gino hai aina hakchang no ai tabada hangbala khidri to kari gino hai miyoi basin angat kan ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin ya Allah he khoi gi mapu ai khoi na naha ki anaba hangba kramana la kani nakti prithvi masa pumbasi yokpi thakpi sembiri ba mapuni harakani matamduda Allah subhanahu wa ta'ala na igani nang khangdabra ai mandamana naraga leibadu nang namage manakta adat toba lakhidabadu anaba hangba lakhidabadu kariyum manangna adugi anabadu gi manakta anaba hangba lakamba taragade ai se mage manakta nang phanggadabani hai atopa wahangamana Allah subhanahu wa ta'ala na qiyamat ki numit adudai mioi bada hanglakani e mioi ba aina nang hoida chak pisabiyo haibada nakoina pisara khidri do kari kino aina sana ba khazita pibiyo haibada nakoina piraktridu kari gino pisaraktridu kari gino haigani insan mioi basingna inga haigani ba ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin ya Allah nahdi rabbul alamin ne nahwanda ikoina kari kramaina pisaga do riba haina matamda Allah subhanahu wa ta'ala na harakane ba nang khangdabra aige fulana banda mana nahwanda khazikta chana ba pibi hoina lakhebadu nanna mahwanda pirakidaba natra kari manangna piram batarabade manda adugi manakta aibu phanglangada mani hai amukko sanglakane Allah subhanahu wa ta'ala na hege banda emioi ba aina na khoida khazita pithapi oi singena haibda pitharakide kono khoina ngakchana gani insan mioi basingna haigana Allah subhanahu wa ta'ala da onkalaga araz tawgani ya rabbi kaifa astika wa anta rabbul alamin ya Allah ai khoina kramana na hangwanda pithakadori bano nahte rabbul alamin ne Allah na harakane ai banda amana khorang pa matamda nahake nakta changlaga khazikta pithapi hoina nikhiba numittu nang kaurabra nang pitharakte ko numittu da nanna kari mamawanda pitham bataragadi mahaki manakta aisi phanglangodaban Allah phangba yamna lai Allah phangba yamna lai ai khoina macha ni khaliba neki singado adugi neki singadugi zaria dagi so Allah nai khoigi najat ki khoigi mai pakna bagi lambi meam hangbi dorine ngaira bamgi mateng pang bakrase awana ana yek taraba mioi magi mateng pang bakrase ikona yamna lai na khandoga leiraba ingonda tadabugum ingonda thoktabugum Allah subhanahu wa ta'ala di laira basing manakta lay Allah subhanahu wa ta'ala di laira basingi mataktana hena minusi gi men yengi Allah subhanahu wa ta'ala di awana ana yek taraga leiriba mido adugi manakta lay habde makoidane hena minusi gi men yengi aduna marmarga Allahna minusi gi men yenglaga leiriba mioi singdo adugi mi singdugi mateng nangna panggo taradi Allahna na ngonda suminung sig men yenglakkaneba simurat neba Allah ikoidagi cinjak pamde maramde Allah chade Allah ikoidagi thakna bisu pamde Allah thakte Allah da na basu leite nauzubillah Allah nade ikoibo gyan tahan birine ba ikoibo gyan tahan birine nakoi nanak tale ba na yak singdu chango hango makoi gi thamoi phathabiyo anaba singa do aina yamna nungsiri bani makoi do narege chayung da fana yamna gunah tawo mi rasul Allah hadaga mana aigi mai kai do kala kanda aibo kak ningsinga kanda aigi mingda mana kapchaba do aina pilaga lai gai chayung ne adugi chayung da nang magi anaba do tang hangbadi yaina kare ye khangsino sinna de na khoi lama ba mi yamno pai le ta batan zada sizak pi bang amadi Allah tani hena Allah gi mai kai do onsil laga ni ringa gi chayung ikai gi hundoga nangi thongsil da lak mi kupto maduda magi thamoida ya Allah hariba imungsidagi hariba misidagi aigi chanaba khaziktagi phanganbiyone changa ibane nangna tanthorkhiba natro kya da fazana no Allah subhanahu wa ta'ala nai koi gyan tahan bina bahairis ngasidagi koi awana ana yak taraba leita lairaraba chani finiba ama fawba kaniguma makala foge hantane yangwesiko makhoi ga alaga hekta nungsina lainaba mariyama laibani ai koi na khaziktang yang haida mi yang bubada ai koi gi itakta Allah na sawi haibase hadisnya ta'eko Allah subhanahu wa ta'ala na koi Allah gi nabi sallallahu alaihi wasallam na takbiram liban nung siraba pong tak singase munna khantaraga masigi matungna punsilen mangam hanbi boy sano